Chinram Au Aw thazaang in rak pe in rak thlir rak ngai ringringtu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi December ni 16, 2025 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CB telin pawlkom 19 in Spring Revolution Alliance, SRA, an din. Ralkap thazaang 10,000 lenglo an um. Captain Lim Met Htun kaihhruaimi motor rual pawl bom an rak puah ih mi pali an thi. Ralhrang 10 an thi. Myanmar mipi pawl in nehnak an co tiang ral an do ding tiin Joshua Van in a sim timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CB telin pawlkom 19 in Spring Revolution Alliance, SRA, an din. Ralkap thazaang 10,000 lenglo an um. Uktu sualral pawl do cimih thluhnak ding hrang Spring Revolution Alliance, SRA, cu dothlengnak sualtu mipi ralkap pawlkom 19 in an din thawk thu SRA in mipi theihternak an nei. SRA ah hin BPLA, KNDF, CB, MSRF, YA, YDF, 96 Soldier PDF, SAF, DPLA, BA telin dothlengnak sualtu mipi ralkap pawlkom 19 pawl thawn an dinmi a si. Kannih pawl cu ṭhalpau dothlengnak kan rak thawk pek ihsin thatho zet ih ralthuam kai kan si ih mah le hmunram ciar ah ral do rerotu kan si. Cumi ruangah ṭhalpau dothlengnak kum 4 lenglo sungah dothlengnak sualtu pawl karlak hngetkho sawn ih kom aw dingin SRA din kan si. SRA ah ralhrang do rerotu pawlkom tamtuk kan tel, tiah SAF Vice Chairman Ku Min Han Htet in a sim. SRA cu a hngetkhomi ṭhalpau dothlengnak ralkap bur khat suak thei dingin tumtah a si ih pawlkom pasarih pawl cu 2025 May thla ihsin biakawknak an rak nei thawk zo. Cutin November thla zarhkhatnak ah khan pawlkom 14 pawl thawn tonawknak an nei thei. Cumi ihsin lungkim tlaknak an tuah ih sawm dingmi pawl sawm in ralkap bur khat din thei dingin a himnak hmun pakhat ah November ni 21 ihsin ni 3 sung meeting an nei. Cuih meeting thusuak vekin SRA cu pawlkom 19 pawl thawn hlawhtling takin an din suak ngah thei. Meeting ahcun SRA ih kaihhruai awk dan ding pawl, hmailam kekar dan ding pawl le dothlengnak thutiam tuah in minkhen an ngan. SRA ralkap pawl cun sankhat hnu sankhat mipi pawl ih dil reromi le dothlengnak ih an tumtahmi ralkap thuneihnak cem verver ding le federal democracy ngah thei dingin ral an do khawm ding. Ralhrang pawl ih raldam buarnak, milai nuhrin covo an buar rero ruangih harsatnak phunkim tuartu mipi pawl in zalennak ngah dingin ṭangrual pawl thawn ral an do tlang vivo ding. Ṭhalpau dothlengnak ih tlaksamnak pawl rem in a hngetkhomi rualpi ṭha le ral do a cak zetmi kaihhruai awknak pakhat an sersuak ding. Dothlengnak sualtu PDF ṭangrual pawl cun ramkhel lam, ral lam tumtahmi le hnaṭuan pawl ah lungrual takin an tuahsuak tlang ding tiin min an khen. Tuih a ra tel thei hrih lotu pawlkom dang pawl khal dan an neihmi vekin an sawm vivo ding. Tuih a tel zotu pawl hi kum 1 lenglo sung timtuahnak nei cia ih tonawknak nei rero zo pawl an si. Cumi a si ruangah ral do dan ding pawl tiang fumfe takin an ngan thei ih ral an do peh vivo ding tiin Ku Min Han Htet cun a sim. Cumi a si ruangah ral do dan ding pawl tiang fumfe takin an ngan thei ih ral an do peh vivo ding tiin Ku Min Han Htet cun a sim. SRA sung ih tel pawlkom 19 pawl hi Myanmar ram sung hmun tinkim ah an um ih ralkap thazaang 10,000 lenglo an um, tiah SRA sungtel SAF ih VP1 in sim. Captain Lim Met Htun kaihhruaimi motor rual pawl bom an rak puah ih mi pali an thi. Sakai ramṭhen Khanṭhi peng ah Khalaya 229 Battalion ihsin Captain Lim Met Htun kaihhruaimi motor rual pawl cu PDF ṭangrual pawl in bom puah in an rak do ih mi pali an thi, tiah Khanṭhi peng PDF ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung December ni 12 ah khan Captain Lim Met Htun kaihhruaimi Khalaya 229 Battalion ih ralhrang pawl le number 16 palik battalion ṭangkawp ralhrang 30 hrawng tomi motor rual cu Khanṭhi peng Nankhama khua lam hmunram nor ih an luh ruangah PDF ṭangrual pawl in bom puah ih an rak domi a si. Do awknak ah ralhrang lam ihsin minung pali an thi ih minung pasarih in hriamhma an ngah. Ralhrang pawl cu dung an sipkir sal ih minung betaw in Khanṭi peng Nansi Punhmaw kiangkap ih khawte pawl ah hmunram thianfainak an nei. Captain Lim Myat Htun cu a luat ngah thei. Motor sung ih to ralhrang pali cu an thi. An tuarnat tuk ruangah mithi ruang le hriamhma ngah pawl phur in dung an sip thluh. Nau le pawl khal an zaten an him thluh. Zohman thil hriam tuar um lo ten dung an sip thei thluh sal, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Tutiang khalah ralhrang pawl cu Khanṭi peng Nansipun hmuah kiangkap ih khuate pawl ah hmunram thianfainak an nei lai ruangah PDF pawl thawn kap aw sal thei ringring an si ih mipi pawl khal fimkhur tein kan um ding, tiah PDF lam cun mipi an theihter. Khanṭi peng PDF cun Khanṭi peng sungah hrilawknak ih teltu ding palai pawl le lo theih lo ih vote thlaktertu pawl, vote hawlnak neitu pawl cu December ni 14 ah ralrin peknak thu an suah. An thusuahmi sungah cun miphun thahcimihnak le ram mipi pawl parah tharum thawhnak, raldam buarnak pawl ihsin talsuak thei dingin le leitlun rampi ih theihpinak ngah dingin hrilawknak lem tuah ih talsuah thei dan ding a hawl rerotu ralhrang pawl ih tuah tummi hrilawknak lem cu Khanṭi peng sungah tuahsuak tengteng an tum ti kan thei. Himi ralhrang pawl ih tuah dingmi hrilawknak lem cu ram mipi pawl ih an cohlan lomi a si ih hrilawknak an ṭheh ih cozah thar dingtu party palai pawl khal kan ram le mipi parah a phunphun in thisen zuk ih ralhrang pawl sumdawnnak le maiham ṭhatnak ding hrang a ruattu pawl lawng an si ding. Tu ih Khanṭi peng sung ih kan ton rero laimi khualtlawn thei lonak le thilri thlen thei lo ruang ih thilri cem le thilman a kai tuknak khal ralhrang pawl ruangah a si ti hi mipi pawl in kan thei thluhmi a si. Curuangah ralhrang pawl control laimi Khanṭi peng sungah ralhrang pawl ih talsuah theinak ding hrilawknak lem an tuah tummi ah vote pek lonak thawn ralhrang cangvaihnak pawl do thei ding kan si ruangah mipi pawl khal in nan vote pakhatte hmangin ralhrang pawl mi thah theinak pe lo hram uh, tiah forhfialnak an nei. Cuih tlunah ralhrang pawl ih tuah tummi hrilawknak lem ah a teltu ding palai pawl le mipi pawl lo theih lo ih vote thlak fialtu pawl, vote hawltu pawl cu Khanṭi peng PDF le an ṭuanpi pawl in an dokalh lawlaw ih a rak teltu pawl cu na takin hremnak pek an si ding, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang 10 an thi. Manli ramṭhen Ṭawngta peng sung ih lut hmunram nor ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih minung 10 an thi, tiah DSNDA ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung November ni 27 zinglam ihsi khan Ṭawngta khuapi ihsi ra pawk ralhrang ralkap 150 rual lai in Ṭawngta khuapi nitlaknak lam Lette Cin khua le Phiosik Ping khua lam pan phah in Minte khua an luh cil lai ah PDF ṭangrual pawl thawn an kap aw. Ralhrang pawl in Minte khua ih umhmun khuar PDF camp an rak pan ruangah nazi 1 lenglo sung do awknak nasa zetin a suak. PDF ṭangrual pawl in drone pawl telin ralthuampi pawl thawn beipi an rak thlak ciamco ruangah ralhrang lam ihsin minung 10 hrawng an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Ralhrang pawl lakah Biusawṭhi hotu Tidayu Muni milai Biusawṭhi pawl an tel ve ih ṭum thum an kap aw, tiah an sim. Ralhrang pawl in kan check gate in luhcilh, kan ram sung an luh ngah ve tein ralthuampi pawl thawn kan rak nuai ciamco hngal. RPG in kan hei kap ih an pet vurvo thei. Cule ve tein motorcycle in hriamhma ngah pawl an phur ih an tlansia thluh hngal. Sun hnu hrawngah minung betaw in an ra kai sal ih kan kap aw ciamco sal, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Ralhrang pawl hin Minte khua ah inn li an nawk kang ta ih Ṭawngta khuapi sungah dung an sip thluh. Tu ah hin Ṭawngta peng ah Minchen lam ihsin ra lut ralhrang pawl telin Mitthila Malhai lam ihsin ra lut ralhrang pawl siseh, Ceuparawng Pukpa ihsin ra lut ralhrang pawl in hmunram an nor rero lai. PDF ṭangrual pawl khal in theitawk suan an rak kham rero ih nasa takin ṭum thum an kap aw zo. Kan dung December ni 1 khalah Ṭawngta khuapi ihsin Maci Pinte khua ih lut ralhrang pawl thawn an kap aw ih ralhrang lam ihsin minung pasarih an thi. Do awknak pawl ah ralhrang lam an tuarna ih thi le hriamtuar an tam tuk ruangah Peking khua an ram. Khuasung inn an nawk kang ih inn 70 zikte kangral, tiah PDF palai cun sim. Hi raldonak cu Ṭawngta PDF, Ṭawngta peng Wailawng ṭaihne, Yungsinci ṭaihne PDF, Minchen pengkulh Battalion Team, Wanmawr Kuhlam le DSNDA pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Myanmar mipi pawl in nehnak an co tiang ral an do ding, tiin Joshua Van in a sim. Ralhrang ih thuneihnak an lakmi in rampi a tisiat ih Myanmar mipi pawl in pampi an tong rero nain nehnak an co tiang ral an do peh vivo ding, tiah UFC champion thar Chin pacak Joshua Van cun a sim. Singapore hrambunmi Straits Times Media thawn 2025 June thla thawk ih interview an neih ṭum ah khan Joshua Van in tuvek ih a rak simmi a si. Ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lonmi hi kan zate hrangah ziangkim in siatsuahsak. Asinain kan do peh rero thotho. Cun nehnak kan co tiang ral kan do peh vivo ding. Myanmar mipi pawl in hitivek ih an zuam reromi hi kei ka hrangah cun zohṭhim ding pakhat a si ih ka sun caan khalah dingsuak sal in hmailam ka pan vivo. Ralhrang in thuneihnak an lak hlan sung tiang cu Myanmar ram hi ram zalen pakhat a rak si timi mitin in an theih ka duh, tiah Joshua Van cun a sim. Joshua Van hi Chin ramkulh Hakha ih suak a si. Kum 9 mi te si lai ah an sungkua in Malaysia an rak tlan. Malaysia ah kum 2 hrawng an um ih USA an feh. USA an thlen hnu ihsin MMA ah lek ih 2020 ihsin zuamawknak ah tel thawk. Himi interview an neih hnu thla 6 hrawng rei hnu ahcun Joshua Van cu UFC Flyweight champion ngiar in Brazil misual thiam champion lai Pantoja thawn December ni 7 ah an thong aw ih round khatnak second 26 lawngah Pantoja a cang sual ih knock out in Joshua Van in champion thar sinak a run la. Asian ramsuak lak ihsin UFC ah champion taikhap ngah hmaisa bik a si vekin kum 24 te lawng ih champion a si thei ruangah UFC ih champion nauhak bik sang champion thar khal a si. A semsuahnak Myanmar ram thu thawn pehpar in interview an neih tikah Joshua Van cun tantami ka sungte pawl hnen ihsin ka semsuahnak kan ram thuhla pawl ka thei ringring, tiah media thusuhnak a let. Joshua Van hi leitlun ih hminthang bik UFC ah Myanmar aiawh in champion hmaisa bik khal a si. UFC ah vei 10 thong zo ih vei kua neh in vei khat lawng duai lai. Nehnak in ka dinhmun in khaisang ih Myanmar ram thuhla khal mi hmuahhmuah in thei thluh dingin ka tuah thei ding a si ahcun ka hrangah lungawi umza a si ding, tiah Joshua Van cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.